abu masudi sala kare suratu dara kono man taba wa mana wa amila amala saliha mon ku dire kabara nyuma ke ma abu masudi man salama bodan ni no o le suratu dara do ibn masudi ta kuma o dai bismillah abu umara la kuma ana abu ambati da kuma i kamru qur'ani ibn arabi min nulla awole kono suratu zuru kono kajene yake musufe kabanki ba ni kurula ka misali yiri barade ele tindigo kata do kadi yiri dendo yiri sun tigi nalajo ke ja yiri to ka do karado anada so kala yiri sun santa babulu ni boda ko kiya sana abasi kima yiri sun do tigi ni do ka jene yake na ko ka din kudi tadi ni boda ko sanata akafujima mana tekele sababuri an ka sobe da sawula zoni na simafo ka fo sobe an gudo sa mana la okay zakati hadi bayani ako ko sabai no misali fanana musufurulen kodo kama mi kun ka kodo na da jere yake ka to kun a misali iko yannan kodo kele ke kono so wada da kadi ka do talo yala ya wodi woto bi bado wa idi faro lo ne ko kibi faro ka ko wa ka jere yake musufurule ke aati ni mo ti karabaki musuke karabaki ki bado la ni bando media adi bi musodo naamu aya min fole suratu nuru konodo zani atula yantu wa ila zani wa hurma zalika lil mu'minina yala wile kana dalili ba ine zina yake musofe kika furula wale ya dalili ba o ta dalili ko ye ismuli fa'ilu lidi mutu samira mo no jumadan zina yaka sunguruba wale suratu nuru sade wale dole no zina yake no je katame we siri mali kelente ali doni kimudi fa'ilu ne kelente sababu ninguru do sana da wala mari sari buna be mari sari wala tere kila maila jon kila ma badan mina kafiri ke kan ne ga wala ale tunde ta maga kaka wota kaka na di marina awade kila ma do talila ala sun kudu koro wala to ko ina ko wala no aliye o ko amma bisu sinte ale kuma kila ma ya baraba dona leno ko sugute oda wo toro oda de ko fo magan kafiri ko mi ina la ayya mo ko taka wana di maga kafire marina kafire aida de gbe akawa du dimbala la bala dinga adoni ya ida ni fati suguna ke fa tari da kai mai o ko tsega de atakara wo kida ma jon ta katana di marina awara dinyi ni ala la kala fe na tunde ina kufuru o kai balo aita tambe jahadi ni fati sungudu ba motuma darabodo turulen da ala dala muso tanne tele mari maga darabo turulen da wala bonda da tele ya kama ale tumba fe ka furu aka tombe jene ya fe aka le balo ale ka tombe jahali le sarje aya jigida ko tebe ka fo bebe o tebe o ko ala wara ko no ga karo ma ako wanki hula ya aminko nike kabulu ala nike kabulu mutum mai raga yin ke sabulu kai kafu una da nufodin kofi ni te kafa yi kala da jiri ko ni ne la ni te hadu ko ne lai bi jan wala ka bod da karo bada da ka tabi da jigan bada da hadu ta fido hadu fana ala ko ate bola ko tiri mo gonnani ka taka yi ni wala no ma kai hadu te bo ado bina bo da su ni sa ka ko bo hadu ka bo folo hadu take ka bofo mu wannan kai yi wala ila da kuna amiyata awada ta buka kadela annada wala duma awada ke ro dalin salam sunna gado ada bon to ye kawai da bungurela kana bora awada ida halala kilala kunno ke ro lalin musu na gado kila kwa ma kunni mana siri mu wannan ne wino yi wala an bi gasi bitaya bisirina ibara wa to la le zare muso na gado ibi kangari la yin ni ya bi ta ko de
ne te ni da ko la sama ikun da twaro ala sariyala kila ko kibe ko ti bisa ya bi tigina ibe te kai tusa tire nani frasibulo ibe kwati ala le da ala tara ala ni e kan ne jelila ala ikido je kan ko bo ni gwasido hilali kuna mi akara wi da ko ala ka da ja ko ka do ko bo ni gwasido ala da suratu nuru la jigi ko ni sirika bulo ka ka kadi ko nan ga aka duniya ga kai da dalla o kiti tira da tede hadu ke bola tede nga kele ni ko na ala no ba ko ka kuduka ni sa ka kana ke ko mu banani kai yi wala e kwa ke sri muso na kado e ka udi ki yara mu banani ko la e bano la to me tana tara mai wala wala da kida tere sallallahu alaihi wasallam kale ni wajele yake mai wara kida tere kale ni wajele yake kida di nyabo wo fante ka nyamuru yoro wala akuri ya wari da nya ko no wajele yake fuka tinani ma ala la kida ko mai bora mo ima yala fa do ba ai ko fata do ala masumbu nano kadega dulone aida masumbu de lo kasata kama ni ga ko mundu logo ela kuka hadu bono kila kwama eno na ke musoma sumbu akokola no akayiredi kila bala nyina kikado akeno na ke musu fare majogoriti akokola fuke kunno la fere nyen la lan ka se tuko me da kunna keti kumu ndo ila wala kuka msania ala la kila tumbafe tuni hudu sai tuye kilale kariya bondo ta sani aidana disukunni mesa ta sani aidana kida talata ka to disukunni mesa ta sani ama akiban ko fo bagdasidi ta kalaka ko ka te dinye kida da di mu ma kai ko agbon kabala aiwada yu kuriama ka kaba sirama aborida aida no ke gwe ka kuma do ka amina ka jinga sen ka lalo ka bon ka fara aida ra so ala la kida ai kai le non ti boy kila da makuma adibo ka adibo ai do ma tuye ka to na tuye ala ka tuye mi nama asageda hijadu le la ko ka kwa ile kufo o sa ba ke to hijadu kila wadu makuma kusebe ajo muso wala yi muso woni ni no jene yake duguro ma te ki muso tutara ime ajo muso tutara ima kamade tutara iwaro zo bo sariya jala an ka taka bon kabala ima kunyi makede itele sarala ala la kila le no afa be mo sa maliki kono ni mo min no la jara bi nan ko no holenna fere ta tiri ki yere tsara wayin badala na sabata wani di kan bi da kana ma aine na kun mu ne da hadda an da tariya do ikalle ne ga ni da bi da to dugo kono ni di da ku fa an da tariya do ikalle hadu ta bola bi bismillah kamidiya do muso do ku kamidiya wai wada ala la kila tere kono no tere ya kila da da bi sakata amma son awale odugu be ala liko no de ne yake nyanta kono bara lamna ala la kila ko mun logo ida amba fi kampania kila ko ama ne kana tika sariya loika ka kono bara kida kanima kida faka nke fikara atara ajigida akudura anara ko injigide kila ko mun logo ida kika hadu bondoka kon tana tika kela mimbaga tedina sakani ndi kada ni solo asara ada dinna mi ada boda sinna ada burukun gudun don abolo kana kida bada kada boda sinna kida ko netta na zeka sharia bo je ga ka din bado netta na zeka ke saba ke ga le wuri da samari na karo kida mutula saka ne take ci adan sa sharia do aka din ka tuni budun ne da din bado ai haka ko sharia bola ji ina da la kira ko ka ba kun lafiya da mu da haramu ne halala amma ta kiya ka wala dun ko ko kun ce sai ya ke bolati dole na bebe na ma ko jene ya mana mana ke so da sala de jenuma ka tege maliki ahmadu hanbali abi hanifa wai ko ni da jene ya ke mutu sai karu mina ikana bo abada kina bo da sakuma kiya zare ko ni da furu ala fiko ino nyamgo ya jika suguro
halalaji fana bana wake wukan den fare na ke to gare ga dini a fangidan da kan yamma godini a fangidan da kan halaladi ko se kela ni dan yamma ya kafe ni ba fe kafuru iba to sa karo katambe no kente tendi karo bara sa ainu don da sura ko kafuru sai ya ti le no kono hadi bi mamu safi maso ma okukumu kwa mana jibu nala waya sobeji ke mana ji kanye mo tabu nala asin kuti ko sa fudu jagada ni ala la kida kuma kandidi ala no la kadi min fudu ara munu mo ma ala do la kadi asala da wala ko hula la kuma wara jari ko min kan ndi mbulu da da ayi muso bi sabani muso dure haramu ni ba mo ma muso bi saba ani muso duru wala haramu ni ba mo ma ni amayudo ate haramu iba yuro wila de ala ta kumaro iba wuro wila ifa muso iba mamuso ifa mamuso onani imuso ba imuso ba ani muso ni ki so sina ani ala la kila muso iba kila wuro wila ibe muso ye dururi iyere de muso ibole make de muso ibole mamuso de muso idenge muso ino muso fudu ka de muso min ta fe de muso duru ito fudu la obeta barata harimundi duru ni wala wala tani sida ibale mamuso yesida di ini min de ka ba sindini ani ini mi zambe kilina zambe sabali ayi faga wala yibani fala wala yibara umma mamuso saba wala jatile o kilini ani ni min de ka ba sindini umma mamuso sida ambo fara kanin filala kanin nani hala ayi mutu woro haramu mo ma sani wakati te amuke abarabarade ala ko mutu mutu ikana fudu na tuwira iba hele sungudu ba wole zaniya turita sungudu ba de wole zaniya tudaya to hada zani sungudu ba kikana fudu sida ala kutie bila ti mutu ikana fudu ko di da ba saba muso bilalen bila sabala ikana fudu ko ni mo ko da fudu ka bila muso ke tiri ikono fudu ka ta ke budu muso bare ma muso ikono fudu ka bare ma kike wo o fara le tani nani na muso mu ko ala le da wa haramu mu ko ma moni nei dera ka muso kire haramu mu ko ma doni gele ibere dene yake musufra aka kono solo ujigira wakada de musere o sunguru yara abole ke ni sururo dole ne ko kikana kono de mamu safingo kikafu kali na boli sururo kuma na mana bondo de kibafu denna ko ni bebe la ma kikana fu o kile o bara wa fara ala ta muhanga akada mugani kilele bismillah ala la keda o yetani sabaha mu muoma sinnin kuso muso tani saba ala la kida do haramu sinnin kuso ino muso ni sinni wolo wida haramu ni ma o fanke ino muso ni sinni o tele ke ni kunwolo woro haramu ni ma ke o kuso ino muso ni sinni o muso ire haramu ni ma ino muso ni sinni o bole ma muso yi o haramu ni ma ino muso ni sinni o ba o haramu lima ino musulmi sinni o bamma musoyi o haramu lima ino musulmi sinni o demuso o haramu lima ino musulmi sinni o mamare o demusoyi o haramu lima ino musulmi sinni o denke demusoyi o haramu lima wolonguda bon a kenin kun woro haramu ni kewule fanze atile kenin kun wolo ino musulmi sinni ka to ke minkum o ke badama musi o haramu lima ino musulmi sinni ka to ke minkum o ke ba o haramu lima ino musulmi sinni ka to ke minkum o ke ba ma musi badama musi o haramu lima ino musulmi sinni o ke de musi o haramu lima ino musulmi sinni o ke de musi de musi o haramu lima ino musulmi sinni
oke dinke dimuti wara budi ma woro o ka fara wuru la kan saba bismillah o kan saba ka ta ala ta muhan sono o kada bi saba ni saba lonin kele ta kilen ka farala bi saba ni nani ala la kila sallallahu alaihi wasallam o da ni wuta da nyugon dan ka fara nyugona ai ka kudi da nyugon masu kila do farala o kada bi saba ni ani duru ala la kila o da sida hana musali wakati te ikana mutuna ba ma musu ka ba bale ma musu ikana nula de ikana mutuna fa ma musu la de sai ka fonyo wango o sida ka farani na abe atare wala sa fo bi saba ani wulu da nyugo ni haramu ne wole ni eno jana ga mutum me ta na sai ni kono la amaharam yala den min bɛ sɔrɔ tiɲɛni bolo ma n'o ye ɲɛmɔgɔden ye yala a ba ta don wa wala fa ta don. fɔlɔ i tun bɛ jɛnɛya kɛ muso fɛ a ka den sɔrɔ a jɛnɛyabaga tun bɛ taa den ta fɔlɔ kali tunbaga a bɛ taa den ta o ye jahiliya laada i bɛra muso furu n'a ni kɔnɔ wɛrɛ i sɔrɔ eri no a furu a kɔnɔma wari sɔrɔ n'a diyadi ye i bɛ i ba dɔn kɔnɔden bɛ k'i taari i ti y'a wari ko fɔ tugun o b'a bugu a wara dɔn o tun bɛ kɛ fɔlɔ nka ani kɔnɔ nali tɛ dɛ ni ba diyadi ye a bɛ k'i bolo a n'a ba n'a ma diya i ye den bɛ k'i bolo ba bɛ bɔ o tun bɛ kɛ fɔlɔ bisimila. i bɛra muso fana furu n'a bɛ jɛnɛya k'i bɛra ka den sɔrɔ o den tɛnɛ kelen y'a jɔn de k'a sɔrɔ i ka nanfolo kɔnɔ o tɛnɛ fɔlɔ a yi n'o san 13 kɛ wala ka to maga ayiwa da mali na ka se san 8 ma ayiwa san 8 ni san 13 o kɛra san 21 de o san 21 kelen cɛmaya dɔn ɲamɔgɔden ye dila a tigi ma a tun bɛ kɛ ten nka k'a di cɛ ma o tun bɛ kɛ. bon ɲamɔgɔden dɔ le sɔrɔla o tun bɛ ala la kira yɛrɛ muso sawudatu bintu jamuhantununba la ayiwa o ɲamɔgɔden tɔgɔ sera ko aburahaman a laada kɔrɔ tiɲale aburahaman de taama bon sandu bunabi wakati saba kɛ o balimakɛ untubaka bunabi wakati o le nɔ i sara sandu la a satɔ ko ni ala da magada yɛrɛ ayi ye ko jamu antun ma walidula jɔmuso den ko ne den yari i ka waa mina magada yɛrɛ da sanu buna bi wakati wara k'a waato ta a waato o ta ayiwa ma wale jamu antula jɔmuso den a k'a bɔ ta o ta jamu antu denkɛ fɔlɔ bɛ ye ko walidu o ko k'a kɛ ta la ko n fa jɔmuso den yari sanu ko ko ne ya ma balimakɛ de sara la ko n kana sa a idan ɲɔgɔn ma sama ka taa ala la kira bara sallallahu alaihi wasallam ala la kira da ye a bɔlen n tuba ta la kono ala la kira da laada kɔrɔw tiɲa a ko ali waladu di misiriya fi wali la ahiri la hajar ko k'a to a sɔrɔ de den min kɔrɔ ko k'a to u bolo a ba cɛ ye ko i taale ko jɔn de k'a kɛ tugun o laada kɔrɔ tiɲa da ala la kira bolo san 8 san o kosɔn sa ɲamɔgɔden ba t'a la hadi sa dɛ ba t'a la hadi a sɔrɔla a bolo k'a kɛ a furu kɔnɔ ba t'a hadi a ma sɔrɔ a furu kɔnɔ ba t'a hadi an ka sariya diinɛ muhamadu diinɛ na sallallahu alaihi wasallam a fɔla ko fa den ka hakɛ don a kana sira furu ma a ka muso ɲini ka di a den ma yala o muso in min bɛna furu ka di denkɛ ma yala den yɛrɛ denkɛ de b'o ɲini a yɛrɛ ye fa bɛ sɔrɔ k'a furu wa wala fa de bɛ muso ɲini a yɛrɛ jagoya bolo ma k'a di den ma. fa a tɛ muso ɲini na di jagoya bolo ma dɛ i den kɔni bɛra se furu ma i bɛ muso ɲini k'a yira a la min b'a la hinɛ n'a ko k'a min fɛ i n'o furu n'a ko a tɛ min fɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ karaba ka muso d'a ma a kɛra ten de e kɔni b'a dɛmɛ k'a ɲini ni min d'a sago i b'o yala k'o furu k'o d'a ma
sariya da kote di karaba fanate bin ata hake woro wala wulun wila wule ya afama nin din soroda ai ga sentiment do don yini ka wodon yimi ko ka kanna we forod sentiment do asudana iga tari wele akini mulo tudola ka tari korata amara mulo tudola o kada fidale asabana ika togola daba tora annanina ika togo nyuma lala aduruna abara se buluko maika abuluko aworona abara se karando do maika don karando asirina awurulana ni asiya kuduma ika musimina kula awurulana jinta hake ni afama uli nini no bana kaba eta hake da ale masaka ki masu dennunga wajibu bena ke jumaye ni fa nana boni musoya kan minte allahine muso min manjaye yala deme jagoya ko ta faka bunya kama wala kote wajibu ya dinga de na fara muso di ama ni setala ali na mandaye sariya tigi na sonda ka fara batu ko le ka sabani aka fa kuma kan batu faya yini na akali la do fere kono amman kan waro ka bi ban afatado kono na di bara te dia gwala la fanade utekela abara fa kuma kana batu wuri heye dama ni mara soro da barka be dunguro kono ka dia goya ka ta fana ufa futte fani de nuna na kana nyon soto denge manga kalna dola ade dengo kaba adendo madrasa la fako ko fuka do école de yala abena ke abeto fatale la wala abeto batala apo dindala asrabe kara kono min ko ka do an dina nin karando an wule kela de karando an tuke min bara taga sida ma dina karanko kan an yi baraka da wale la ni din taga da okan fama taga okan an be fake so an ba tu sida ma dina karan ko baka sala an ta su da do ne sala sida ma dina karan ko baka abe kan karandi kono ayla sida ma dina karan yule kala folo ibe do ne karan ko kula okan jeri bunu sabiti nan kare la sadake kaya da kilama ani ya hududu ado karam bagate ada jeri bunu sabiti do ko kai da kan karam siritanin juru ada do ada sadake ado ko sa karam te sanade kono ya karam kelare ne te ka sira do karam tugole i kana ke ku bonga ka ku do kuma nan ne ani ka ke miriti i kana ke hukama i ko ni ba ke ne karam go sen so la tugole i ba ke ti ani jampa sebe min barana no ta ku do karan ku no iba karan ka wule kama o ko ndaga da ba wani ala da kida bada mu go no ka ke ka ba an ta ma botu kono do ni ka tsari ku ka bidanya jazakallahu khairan ala ma nga karama ku ce saralan here aywa min gali min be sisa ni jama kala fitri ni safo no lu la jena yala ambe nafla selwa wal ma mo subhana la kokewa ebe jabe de amaula abe bugari kono ko ala la fila sallallahu alaihi wasallam kunna da uzo bugari kono kunna ala la fila da fitiri ni sa so la de ka te lampila sali ai fila te fitiri kose a tela kata ke a kose kana kuna da sali fidala de a uru beo fana ila arafa nan fila sali wada ke subhanallah ko te salam baladu zebe wila la da bai ka fola abe bugari de kono ko ala la kira masjidi ka subhanallah ko ke fitiri sali ko ka wuli ko ka safu sali ka muke amma a tere
yala ni le caman nana ɲɔgɔn sɔrɔ an bolo mɔgɔ caman banna su nana se an bolo cɛ ni musow don mɔgɔkɔrɔbaw b'a la denmisɛnw b'a la su maakɔrɔba don cɛ don maakɔrɔba don muso don u fila nana ɲɔgɔn sɔrɔ an bolo seliyɔrɔ la yala an k'an k'u bila cogo di yala cɛ de bɛ bila ɲɛfɛ wa wala muso de bɛ gwan alimami na sariya la kei sayasiw kɛ b'a la muso b'a la denmisɛnnin b'a la wala jɔn b'a la an b'a dɔn sisamantigi bu alimami na su la cogo ye filɛ de ye k'a la alimami nagalɔ ka kei la ɲɔgɔn na ka taa kodɔn fɛ alimami nagala ni kei banda la la an bɛ muso la ɲɔgɔn ɲa kodɔnɔfan juru kelen fɛ ten o y'a kɛcogo kelen de minnu ye alimami nagala o ye kei dɔ samantigi ye fana a bɛɛ la b'a kinin kan ka i ɲa bɛn kodɔn ma a fana bɛɛ la ɲɔgɔn nagala ten ka taa fɔ kodɔn fɛ kelen a lacogo filanan k'a la kini ni maran fɛnma la o ka kɛ samantigi alimami kana dɔ ye o tuma a yi n'o siri la a yi kini fan k'a la daminɛ i kini na ka i ɲa bɛn kodɔn ma ka o kɛ jurujan kelen de ka tuwa tɔnbe k'o i numan fɛ samantigi alimami batari dɔ o yɔrɔ hakɛ ma o dagada o dɔ minnu latɔ fɔ kɔfɛla la kunnafan fɛ tan a yi bɛ kei la daminɛ a yi kini fɛ ka na laban numan fɛ ka muso la ye a kɛra o cogo la o filali fila bɛɛ dagada kɔnɔ samantigi de bɛ gu alimami na dɛ samantigi de bɛ gu alimami na tiɲɛ dɔ samantigi o kɔrɔ kɛ baliku o kɔrɔ kɛ denmisɛnninw o kɔrɔ muso kunba o kɔrɔ muso denmisɛnninw o la kɔrɔ fɛ ka taga bɛ kɛ ten de. yala ni denmisɛn muso denmisɛnw ani cɛ denmisɛnw u nana ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ taa o cogoya kelen de fana na kɛ. o bɛ kɛ ten de. di silamɛya kɔnɔ mawulidi ala kɛra ka sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam ko o minɛ k'o ka fɛti ye silamɛw bolo. mawulidi ye bidiya la fɔlɔlen de ye hijira san 400 abudu mujasiri faamakɛ dɔ le wele wele ka mawulidi la fɔlɔ a da la fɔlɔ iriyaki dugu dɔ ko iribili a da la fɔlɔ dugu dɔ dɔ ko iribili mawulidi a la fɔlɔla yen de hijira san 400 a tɛmɛda donna jamana kɔnɔ a la fɔlɔla yɔrɔ dɔ i taara fɔlɔla dɔ i taa ɲɛ a tɛ bɛn silamɛya kɔnɔ k'a ka kɛ silamɛya baara fɛn tɛ hafiji bunu hujiri wala de kitabu la a ye a bɛ sɔn dinari 1000 na o de la kitabu la abudu mujasiri ye ka ala la kira ma sando ne wato maga ɲinan san 40 ani san 8 wala san 9 ne sigida goto joli ka dugu ma ko bondogo mawudu de ne sɔrɔ ye ko kɛjugu da ne wadi o lon muso denmisɛnninw ka waraka ani muso walankan ani kamalen ɲuman a ye k'i kɛ ɲɔgɔn dɔ ka tilen jɔn na ka si jɔn na ko i bɛra ko k'o kɛ o su ko muso k'i kɛ diɲɛ o ma ko muso k'i kɛ diɲɛ o ma ko ko bɛra kɛ o su k'a la kuma kurun kan ko muso kɛ bɛra k'a muso ma si la ko bi la o fɛ ko o si la yɔrɔ min k'e min ta taari ne y'a ma si la mawulidi lo k'e kana se yen kuma kurun dan t'o di a k'a la yira dɔnkili la kan a dɔnkili bilisilen b'an kun dɔn bundugu ka ɲi ko waija safari mahabubu jaja mubaharaju waija safari mahabubu nin kani tɛ da tunanali kɛ jaja mubaharaju mɔgɔ gansan bɛɛ bɛ sanbe ko ala la kɛra bila k'u ye tunanali ko de ko ni jurubu kɛla ma sɔrɔ k'a bonya bɛ kɛ o de k'a bɛ tiɲɛ ko fɔ jurubu kɛbaga dɔ de ka sɔrɔ kila k'a bonya